Viimasel ajal on liiga sageli tuletõrjujatele väljakutseid, mis on põhjustatud just vanadest elektrijuhtmetest. Tallinnas on sel põhjusel olnud 63 põlengut. Alates tänasest hakkavad pealinnas sõitma ööbussid. Alguspunktiks saab olema Balti jaam. Öölisi sõidutavad 4 bussi. Tere õhtust! On reede, 19. mai, TV3 eetris on Tallinna uudised. Viimase aasta statistikast nähtub, et iga kolmas tuleõnnetus sai alguse elektrisüsteemist. Enamasti on majapidamistes välja vahetamata vana juhtmestik või elektrikilpnik, kuna need on ju endiselt toimivad, ei osata selle sohtu näha. Elektrisüsteemist või seadmetest sai mullu alguse 252 põlengut. Tallinnas leidis neist aset 63. Paraku elektrist tingitud tuleõnnetuste arv kasvab. Elektriseadmed, nende rikked ja siis on meie elektrijuhtmed, mis seal seina sees, pistikud, lahtised juhtmed, elektrikilbid, et kõik need pakuvad meile väljakutsid. Sage kurjajuur on ka tihedas kasutuses olev päevi näinud kodumasin. Näiteks elektripliidid, näiteks boiler, näiteks külmkapp, televiisor. Et need on pidevalt kasutuses, need on tihti ka mõneti sellised seadmed, mida väga tihti välja ei vahetata. Kui sa näed, et seadmel endal on mingit efekte. Ka juhtmete kõige muuga on selline asja, et kui sa märkad, et seal midagi on katki, siis see on esimene märk. Seda ei tasu hakata ise parandama elektriseadme puhul. Ja teine pool on sellest, et loomulikult hakkab tulema suitsu, see ei tööta korralikult, siis need on samamoodi täpselt samasugust signaalid. Kuna elektritööde tellimine on kallis, teostatakse vahel kodused elektritööd ise. See võib aga lõppkokkuvõttes väga kurvalt kätte maksta. Elekter on ohtlik ja elektriseadmed parandada on ikkagi soovitatav spetsialistid. Kui me tunneme, et meie juhtmetes on probleemid pistikutes elektriseadmetes, siis on ikkagi mõistlik pöörduda oma ala spetsialistide poole, kes hindavad selle ohu üle ja teevad asjad ilusti korda, et need oleks ohutud. Kui näiteks ärihoonetel on kohustus kontrollida elektrisüsteemi iga 5 aasta tagant, siis eluruumidele elektriauditi nõuet paraku pole. Siiski võiks eluruumides kontrolli teostada vähemalt iga 10 aasta järel. Seda kindlasti tasub teha, eriti kui juhtmed on juba mitmekümne aasta vanused. Tullakse, mõõdetakse üle, vaadatakse, kas kontaktid on korras, kas isolatsiooni probleeme on ja sellest saab teada, et kas on mingid tõsised probleeme. Ja kui on vaja, siis tuleb hakata ka seda välja vahetama. Kõige sagedamini juhtuvad elektriga seonduvad tuleõnnetused vanematel inimestel. Siin võiks noorem põlvkond järelvalvega aidata. See keskmine on 61 eluaastat, ehk siis tegelikult vanemate inimestega. Tõenäoliselt ka on need vanemad majad, millest me räägime. Aga see kindlasti on koht, kus tasub ka enda peremõistest vaadata, et võibolla kui meil on emad isad, meil on vanemad vanaisad, et minna ja nende juures ka korra selle peale mõelda, neid aidata selle teemaga. Elektriauditi tellimine maksab sõltuvalt eluruumi suurusest cirka 100 eurot. See investeering võib aga päästa elusid. Alates tänasest alustasid Tallinnas tööd ööbussiliinid. Suvel on nõudlus linnas taolise transporti järele väga suur. 4 ööbussiliini on käigus kuni 17. septembrini. Bussid sõidavad reedest pühapäevani. Ööl vastu tänast alustasid Tallinna ööbussid reisijate vedamist. Iga pooltunni ajal sõitsid Balti jaamast välja 4 bussi, mis tegid tiiru ümber vanalinna ja suundusid igaüks oma sihtkohta. Esimese reisi tegid kaasa ka linnavalitsuse liikmed ja ajakirjanikud. Ma arvan, et esimesel õhtul eriti palju inimesi siia ei tule. Tegemist on 4 päevaga, suhteliselt jahe ilm on, aga ma arvan, et aja pikku, eriti kui ilmad vaikselt lähevad soojaks, inimesed hakkavad seda teenust leidma ja kasutama. Kui paljud, seda näitab tulevik. Tundub, et see on ööliin on osutunud popiks, juba esimene reisijad oli. Ööbussid käivad 3 päeval nädalas, reedel, laupäeval ja pühapäeval. Bussiliin number 91 hakkab sõitma Mustamäe, number 92 Väike Õismäe, number 93 Pelguranna ja number 94 Priisle suunal. Esimesel päeval veel küll suunasilte bussidel ei olnud, aga homsest on igal bussil lisaks numbrile ka sõidu suund üles märgitud. Ööbussil on mitmeid eesmärke. Üks eesmärk on muidugi see, et inimesed jõuaksid ka öisel ajal soovitud sihtkohta. Ma olen ise elanud mitmes Euroopa linnas, kus ööbuss on täiesti normaalne osa elust. Ja kui ongi vaja õhtul kell 1 saada koju, siis on väga hea, kui buss ette tuleb ja kodukanti viib. Bussid väljuvad Balti jaama maakonnaliinide bussipeatustest number 3-6. Kui ööbusside katseprojekt osutub edukaks ja linn otsustab sellega jätkata, siis tulevikus võib mõni suund juurdegi tulla.
natukene sellistel liinidel ollakse võib-olla rohkem rõõmsama ülemeelikavas tujus ja võib-olla sellepärast võib juhtuda erinevaid olukordi, et veel kord, et meie mure on seotud eelkõige nende busside, meie enda töötajatega. Kaassõitjaid häiriv käitumine ei ole lubatud. Turvalisuse tagamiseks on Tallinna Linnatranspordi AS-il sõlmitud leping turvafirmaga, kellega on juhtidel raadioühendus. Tallinlastele on sõit tasuta, teistele sõitjatele kehtib tavapärane piletihind. Tallinna loomaaias on valmis saanud Kagu-Aasia troopilise vihmametsa ekspositsiooni ala, kuhu loomaaia külastajad pääsevad alates homsest. Näha saab pinturongi, saarmast vee alla sukelduvad kalakassi ja roomajaid. Saarmate perekonda, kes siin meil askeldavad basseinis, kas neid võib kodus ka pidada? Kodus, need on ikkagi metsloomad, nii et neid kodus ei või pidada. Ja kus juures see liik on ka ohustatud looduses, nii et see on ka seaduste poolt keelatud, isegi kui tuleb mõte, et jätame ikkagi metsloomad loodusesse. Ma loodan, et seda võiks ehk nimetada vihmametsa kogemus algajatele või siis vihmametsalaadne toode. Et selles mõttes, et kindlasti saab inimene kätte oma kliimakogemuse, siis saab kätte mingil määral taimestiku kogemuse ja siis loomulikult nagu loomaaiale kohane ka loomakogemuse. Ekspositsiooni alale on asustatud Kagu-Aasia troopilise vihmametsa liigid. Seal juures on erilist tähelepanu pööratud ohustatud loomaliikidele. Näha saab pinturongi, saarmast, kalakassi ja roomajaid. Loomade tulevik on ikkagi põhiline see, et nad suudaksid anda võimalikult inimesel aru saamist keskkonnast ja teiste eluvormide olulisusest. Ja nüüd ülejäänud pool on nagu tehniline, et kui me räägime praegusest keskkonnakriisist, siis ilmselgelt lahendused, mida me kasutavad, peavad olema järjest rohkem energia, säästlikud, materjali säästlikud. Nii et ma usun, et loomaaiandus kui selline on lähema 4-5 aasta jooksul väga suurte muutuste keerises. Lopsaka taimestiku vahel võib kohata vabalt ringi askeldavat hõbefaasanit või laktuvi ning puu otsas märgata lendkoerte kolooniat. Esindatud on ka üliharuldased liigid, nagu balimaina ja riisiamadiin. Vihmamets on just sellepärast unikaalne, et vihmametsas elab 30 miljonit looma ja taimeliigi. Kui me seda ei hoia, siis mõnikümne aasta pärast seda rikkust enam ei ole. Tallinna maijookse toob homme kella 12.30 ja 14.30 vahel teatud liikluspiiranguid Pirita ja Kose tee ümbruse elanikele. Muutuvad mõnede bussiliinide peatused. Liinidel 5 ja 6 suletakse liiklusele lõik Pirita tee ja Rummu tee vahel. Pirita teel asuv lauluväljaku peatus liinidel 1, 5, 8, 34 ja 38 viiakse merepoolsele linna suunduvale sõidurajale. Liiklusseisakuid traditsioonilises mõistes ei tule. Täiendavat infot saab piirangute kohta Tallinna kodulehelt www.tallinlv.ee. Ühistransport liigub vabagraafiku alusel. Ida-Tallinna keskhaigla ümbruses liikuvaid inimesi võis täna hommikul ehmatust tabada. Nimelt toimus seal Kaitseväe suurõppus terveks 2023, et kontrollida haigla kriisiplaani toimimist ja harjutada läbi maskannatuntega õnnetus. Ida-Tallinna keskhaiglas leidis täna hommikul aset Kaitseväe korraldatud suurõppus, mille eesmärgiks oli kontrollida haigla kriisiplaani ja selle toimimist. Läbi mängiti haigla, kriisimeeskonna ja operatiivstaabi koostöö suur õnnetuse korral ning harjutati maskannatanute käsitlemist haiglas. Praegu siia jõudnud kannatunud on legendi järgi ühest suurest liiklusõnnetusest, et on bussi ja veoauto kokkupõrge, on oodata väga palju kannatanud, et kannatunud on ilmselgelt kordades rohkem kui tavapärane selline ITK käsitlemisvõimekus on. See suur senaarium on muidugi see, et meil on sõjaline konflikt Eestis ja nii edasi ja ühes väljenduses selle õnnetusega ongi see, et need kannatanud jõuavad siia kaitseväe evakuatsiooni vahenditega ja näiteks ei ole täna kiirabit. Suur õnnetused ei ole meedikute igapäeva töö ja sellist situatsiooni saabki tavapäraselt harjutada õppusel. Oluline on läbi proovida kõige paremate võimaluste leidmine patsiendile.
selle tähtsust üle hinnata on raske, arvestades ikkagi ka praegust situatsiooni ja ärevat situatsiooni maailmas, et ega ikka me peame ohtudeks valmis olema, samamoodi liiklustraumatisme, õnnetused, et need ei hüüa tulles ja haigla personaalil on ikka see äärmiselt kasulik, et me saame sellistel õppustel osaleda. Kui nüüd reaalselt peaks selline kriisiolukord aset leidma, siis kui valmis Ida-Tallinna keskhaigla sellise olukorra jaoks on? Haiglad peavad valmis olema ja oleme kõik teinud ka varem selleks, et juba enne õppust sarnaseks olukordades haigla hakkama saaks. Ka selleks õppused ongi, et näha, kas meie plaanid ka päriselt patsientidega, tervishoiutöötajate poolt, arstide, õdede poolt tehtu on võimalik sellise ajaga sellistes ruumides viia ellu plaanide järgi. Ning see on täiesti loomulik, et selliste õppuste eesmärgiks ongi just nimelt kontrollida seniseid plaane ja siis neid ka vajadusel täiendada, parandada. Terveks 2023 on osa Kaitseväe suurõppusest Kevadtorm 2023. Esimene taoline õppus leidis aset aastal 2016. Alates eilsest on Pirita jõe ürgoru maastikukaitsealal asuval Kõrkesaarel 7 uut asukat, lihaveis lehmullikad. Loomad aitavad hooldada ürgoru maastiku nii, et säilib ökosüsteemi tasakaal. Lehmullikad pügavad Kõrkesaare niidud kenasti madalaks ja hoiavad ära võsa tekkimise ning seda väga loomulikul elurikkust hoidval moel. Loomi võib igaüks ka vaatama minna, et oma silmaga loomade igapäeva elu looduse rüppes jälgida. Lihaveise lehmullikaid peeti Kõrkesaarel ka mullu. Tänavu plaanitakse loomi pidada seal kuni sügiseni. Tallinna noorte laulu- ja tantsupeolised istutavad Tallinna linna 150 puud. Sellega soovitakse anda edasi sõnumit, et meie traditsioonid ikka säiliksid. Esimesed puud on juba istutatud Nõmmele, Kristiinesse ja Mustamäele. Täna lisandusid laulupeoliste puud Lasnamäele, Põhja-Tallinnasse ja Haaberstisse. Stroomi rannaparkis olid Elevil segakoori laulupidur lauljad. Istutamine konti ei murra ja tegi meele rõõmsaks. Keeruline nüüd otseselt polegi, et siuke peal hakkamist ja natuke toorest jõudu ja labidas kätte ja lähebki. Aga eks nagu näha, koos on ikka toredam ja väga tore ettevõtmine on see. Ja lauljatega on ju tore ikka niimoodi koos vaba aega veeta. Viimati istutasin siis, kui lõpetasin lasteaia. Rohkem kahjuks ei ole jõudnud, veel arutud need siis. Teil on koori nimi Laulupidur. Miks? No see on hea küsimus. Raul Talmar ütles, et me võiks hästi olla ka lauluvedur. Tulevikus on kooriliikmetel nüüd koht, kuhu tulla ja koos olla. Kindlasti ma arvan, me hakkame kooripiknike siin tegema, sest kui sa sillada avaatad, siis seal on imeline vaade, et ma arvan, poleks saanudki valida paremat kohta kui see. Tänavuse koolinoorte laulu- ja tantsupeo motto on Püha on maa. Mets on eestlasele alati olnud erilise tähendusega. Räägitakse, et omal ajal pühadest iitest olevadki saanud alguse laulu- ja tantsimise traditsioonid. Mulda said Engelmani kuused ja õbepajud ikka kindla tagamõttega. See on selline koht, kus värskelt istutatud salu saab omale sellise miljoni vaate merele. Istutatakse väga palju erinevaid sorte ja kõik need sordid on valitud selle järgi, mis on erinevatel aegadel olnud eestlastele, kas pühad või mingil muul moel olulised. Puid istutasid lauljad tantsijad mujalgi. Lisaks Pelgurannale said istikud Mulda Pirital, Lasnamäel ning Haaberstis. Kätlin Viksne kinnitusel saavad kõik paigad tähistatud pilkupüüdvate siltidega, et paarikümne aasta pärast oleks teada, kes puud istutas ja mille puhul. Algav nädalavahetus toob suve sooja tagasi. Kui kauaks see kestab või läheb veelgi soojemaks, sellest kohe lähemalt ilmateates. Ööl vastu laupäeva on selge ilm ja sooja tuleb 2-4 kraadi. Laupäeval on päiksepaistel ilm ja soojakraade kuni 18. Pühapäeva öösel on selge sajuta ilm. Sooja tuleb 3-6 kraadi. Pühapäeval on vähese pilvisusega sajuta ilm ja sooja kuni 19 kraadi. Esmaspäeva öösel on selge ja sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb +4 ja +7 kraadi vahele. Esmaspäeval on vahelduva pilvisusega ilm. Pärast lõunal võib sadada hoovihma ja sooja ootame esmaspäevaks 20 kraadi.
See oli reede, 19. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Head õhtut!